a chroeso nôl I Label Deg. Mae'n mis Chwefror, a dach chi'n gwybod pan mae mis Chwefror yn bwysig? Wel, mis Chwefror yw mis hanes LGBT, a mae'r mis yma yn siawns I ni gyd dod I wybod a deall mwy. Nawr wrth gwrs, lliwiau Pride yw lliwiau'r enfys. Felly, dwi'n mynd I wneud, dwi'n meddwl, look cyffredinol o lliwiau'r enfys, ac yna adeiladu uwch ben I rhywbeth fwy a fwy extra. Sdim rhaid I fod yn aelod o'r gymuned LGBT I dangos diddordeb a chefnogi neu I gwisgo lliwiau'r enfys. Felly, fel gallwch chi weld, dwi di wneud colur wyneb yn barod. Am fwy o'r amser dwi yn wneud llygad fi'n gyntaf. Mae da fi'r 6 lliw, sef coch, oren, melyn, gwyrdd, glas a porffor. Mae da fi 6 wahanol brush, glan, yn barod I wneud y lliwiau yma. Dwi'n mynd I wneud 3 lliw ar bob llygad. Yn dechrau o'r coch i'r porffor. Fi'n credu mae fe'n bwysig iawn I cael mis fel mis hanes LGBT. Dwi'n meddwl bod yn mor bwysig oherwydd heddi mae yna 70 gwlad sydd dal ddim yn gadael pobl LGBT I fod yn nhw eu hunan. Nawr dwi'n mynd I blendro bob dim. Dwi hefyd yn mynd I roi y lliwiau o dan. So, ble bynnag mae'r lliw ar y llygad, dwi'n mynd I roi fe o dan hefyd. Please gwyliwch eich llygad pan dach chi'n neud hwn. Neu'n siŵr does dim byd yn mynd yn rhy agos. Mae'n edrych yn llawer well. Nawr dwi'n mynd I adio eyeliner. Mae pethau dechrau newid yn go iawn i'r cymuned pan oedd menywod fel Marsha P. Johnson, Sylvia Rivera a Storm de Larchery. Nhw oedd menywod trans a lesbiaidd D nôl yn 1969 a dechreuodd nhw ymladd nôl yn erbyn yr heddlu a'r creulondeb. Oedd y heddlu yn dangos yr gymuned yn Efrog Newydd yn y Stonewall Inn. Wedyn tymor bach o mascara. Dwi'n eitha hapus o hwn. Nawr, os ydych chi eisiau wneud yn fwy extra, gallech chi adio glitter. Nes I just adio pob lliw oedden nhw gyda glitter. Dwi'n hoffi'r look ma, actually. Dwi'n meddwl nath y glitter kind of roi fe at ei gilydd tymor bach. Dwi hefyd yn mynd I adio fi. Os wnaethoch chi gweld DIY Pride jacket fi, nes I adio rein a mae dal rhai ar ôl gyda fi, felly dwi jyst yn mynd I roi nhw bwys y lliwiau. Heb dropio nhw. I fi mae'n neis I clywed amdano hanes sydd amdano pobl fel fi,
yn rhan cymuned, a mae'n hefyd yn helpu fi cael syniadau i sut gallai wneud gwahaniaeth heddi. Ac os ych chi eisiau dysgu mwy, mae yna links yn y bocs isod. Dydych chi ddim ar ben eich hun, mae yna cymuned enfawr yn barod i cwrdd â chi. Dwi'n lyfio'r look yma. Trio'r looks yma allan, trio dy pob lliw ar un llygad, gwnewch beth bynnag dych chi eisiau. Gobeithio wneudech chi joio'r fideo y colur a'r bach o hanes i chi. Gweld chi tro nesaf. Ta-ra!